السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن. Likert، donc Likert ou la théorie ديال le principe de la relation intégrée et le leadership. Donc هاد leadership، هاد la théorie هادي راه كتكون une confusion ما بين Likert و la théorie ديال Kurt Lewin. باش تعقلوا عليها، la théorie الخامسة في l'école des relations humaines هي ديال Lewin، عقلوا عليها ب Lewin Kurt، Kurt بزاف، عقلوا على Kurt. Théorie numéro 6 هي Likert، donc Kurt مع Likert، donc كاين واحد التشابه. باش تعقلوا عليها غتاخذوا واحد le nom، يعني اما تاخذوا le nom ou bien le prénom، le nom ou bien le prénom. Personnellement كنعقل عليها هاد la théorie كنعقل عليها ب Kurt، ها Kurt، وهادي Likert، وكل واحد la mémorisation ديالو. Bon، Likert جاب لينا la théorie ديال le principe de la relation intégrée et le leadership. D'accord. Selon ce principe de la relation intégrée, le travail de groupe permettait l'amélioration des relations interpersonnelles. كيقول لنا Elton Mayo، كيقول لنا Likert، c'est que si الا كانت عندنا واحد relation intégrée، donc هي العلاقة الكامله، intégrée، donc هاد العلاقة الكاملة راه كتساعد في l'amélioration ديال les relations interpersonnelles. Interpersonnelles يعني ما بين les personnes، ما بين les salariés، ما بين les supérieurs et les subordonnés، يعني ما بين les chefs و l'opérationnel. L'opérationnel كيمثل دوك العمال، يعني ما في la hiérarchie. Pourquoi؟ Simplement حيت في هاد الظرفيه، علاش جات لنا هاد l'école des relations humaines؟ جاتنا حيت كانوا مشاكل ديال العمال، هنا فين ظهرت النقابه. Donc خص ضروري تشوفوا la théorie من الوجهة ديال الحقبة ديالها. Donc Likert راه c'est un psychologue américain اللي عاش ما بين 1903 و 1981. Donc هنا فين كانت عندنا الثورة الصناعية الثانية وظهرت عندنا النقابه. Donc le rôle ديال هاد les théories هادو راه هما des théories qui servent d'améliorer les relations interpersonnelles والتحسين دي améliorer يعني les conditions de travail et motiver le salarié، حيت كانوا مشاكل ديال الغياب ديال العمال اللي ما كيستحملوش هذيك، ما كيستحملوش les tâches à effectuer. Bon، كيقول لنا بلي son travail concerne aussi les styles de direction، يعني راه حتى Likert عطانا des styles de direction ou ce qu'on appelle les styles de leadership. Donc هنا بلاص ما نديرو style autoritaire، بلاص ما نديرو par exemple leadership autoritaire، leadership consultatif، leadership participatif، درنا style autoritaire، style consultatif، style participatif، غير باش ما يوقعش اشكال. حيت بالنسبة ل Kurt Lewin، donc la théorie اللي درنا déjà، la théorie ديال Kurt Lewin اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا باللي عندنا leadership autoritaire، leadership démocratique، leadership laissez-faire. هنا non، هنا عندنا يعني النقطة ديال التشابه ما بيناتهم هو غير style autoritaire، اما style consultatif، style participatif راه كيختلفوا على هادوك les deux اللي proposa Lewin. Bon، Likert عطانا ثلاثة ديال les styles de direction، ce qu'on appelle style de leadership. Donc باش ما تلفوش، خليو هاد style هادي بلاصتها. عندنا style autoritaire. Style autoritaire بمعنى le pouvoir est centralisé، un ensemble de règles et de modes de contrôle sont mis en place. بمعنى هاد style هذا يعني كيفاش غنقولوا بالعربيه؟ هو السلطوي، يعني الطريقة السلطويه، يعني كيكون واحد ال pouvoir، كتكون واحد l'autorité الفوق. فاش كنقولوا centralisé يعني كتكون عند le supérieur، عند le chef bien sûr، وكيكونوا des règles et modes de contrôle يعني اللي كيتداروا ديما، يعني هنا كنعطيو des ordres، ها c'est ça le style autoritaire. حتى هنا Likert مع Kurt Lewin راه بحال بحال. فين كاين الاختلاف؟ كاين في style consultatif. Le style consultatif، consultatif هو الاستشاري. Le personnel donne son avis mais ne participe pas à la prise de décision. يعني هو le personnel, le salarié كيعطي الرأي ديالو, كيعطي الرأي ديالو, كيعطي الآراء ديالو, mais ما كي participer ش, يعني ما كيساهمش, يعني ما كيتخدش القرار مع la direction générale. Les relations humaines sont améliorées. حتى لهنا راه كيكونوا des relations اللي هما يعني dépass ينا le style autoritaire, من style autoritaire ل style consultatif. راه كاينه واحد l'amélioration ديال les relations humaines ما بين اللي كيتسموا interpersonnelles, ما بين les supérieurs et les subordonnés, يعني ما بين الرئيس ولا الرؤساء والمرؤوسين. المرؤوسين toujours هما les salariés. علاش حنا قلنا ne participe pas؟ حيت كاين واحد style اللي سميتو participatif, اللي chacun participe à la prise de décision. Donc هنا كنعطيو الفرصه le personnel انه يشارك ويساهم في اتخاذ القرار داخل المقاوله. Donc voilà grosso modo le principe de la relation intégrée et le leadership ديال ليكارت. كنضرب لكم موعد في الحلقه المجايه ان شاء الله et à bientôt, bon courage.